Con un tiki los na cas, djis tene na un tiki, pasobra e biento ta basta fuerte durante e curso di e siman aki. Siman, un felis mainta, Andrew tambe. Felis mainta, bon siman pa boso. Contento di wak bo, Andrew. Contento di wak bo falta. No. Pero pabien na tur esnan cu ta cumpli aña awe, hopi bendicion. Nos a lanta awe. Esey ta e prome regalo cu bo ta haya dia dia di awe. Duna danki pa un otro dia y manera semper nos ta bisa, Tur locual cu bo por haci awe, haciele y e resto ta den man di Papa Dios, pasobra bo ta bendiciona cu bo a lanta awe. Y ami ta bendiciona memey di e dos cabayeronan kinanan, ke mi contento awe un otro dia mas cu nos ta comparti hunto cu bosonan. Contento y wapo, André? Feliz mainta, coleganan, contento y wapo tambe. Xiomara, feliz mainta na tur televidente. Awe nos ta riba e ultimo dia di e luna di juni, luna seis. Mañana nos ta inicia e luna Shete y ya caba e ora nos por bisa oficialmente nos a pasa mitad aña caba di loke ta binti 25 cu ta bayendo, a mi sa si ta lihe pero ta mustra que ta bayendo suave tampoco, ta bayendo bastante lihe y si binti 25 ta bayendo bon toch, por bisa te cu awor aki. Noticianan internacional si ta bisa otro, tin cosnan que ta keda pasa. Na nos por djis menciona algun, ta keda papia di e guera na Medio Oriente, aya Ucraina, Rusia ainda no ta stop. Dus e ta e ta keda un un problematica aya mes na Europa y Medio Oriente. Na Hulanda a tuma lugar e reunion di NATO, pero e ta mas cu un reunion. Mucho no ta sali djesakinan, ta djis acuerdonan verbal, despues ta buta riba papel, pero e paisnan no ta cumpli cu locual nan ta firma toch na final di dia, si bo Ta bira mas un formalidad. E ta mas un formalidad, nos ta topa, nos ta cuminda otro, nos ta saca potret y despues nos ta bombardea otro toch. Hopi memes ta draai rond. Sí, sí, sí. Tambe ta. Tambe ta. Pero manera nos ta sa, e problema di Medio Oriente kinan ta un kos di hopi rato kaba. Sí. Esaki ta un kos ku a purba, a purba pa yega na na e pas ku tur hende ta buska, pero ate manera bo bisa e ta puru show, pasobra nunka e pas ei no a yega. No, i si bo wak bon tambe, Israel ta termina of ta yega na un acuerdo cu Iran of ta baha e locual nan ta haciendo cu otro y pero ta bira ataca un bes mas Gaza caminda cu ta mata un cantidad grandi di di persona, herida varios persona. Dus na manera bo ta debilita algo allá banda y bin bek sigui haci locual bo ta bin ta haciendo caba durante e ultimo temponan. En berdad locual a ser haci cu Israel no tabata algo nice, no tabata bon. Di parti Hamas, pero tampoco por por. No. Asina nunca cu ta caba. Pesey mi ta bisa ta un cos cu ta keda on and on. E ta manera nan ta preparando un beach na Gaza, pasobra nan ta aun haciendo e full plat. Si, esey ta hopi lamentabel pasobra atrobe husto ta paga pa pecador. Si. Anto nan no tin niks te maka den e asuntonan aki. Anto pesey mi ta bisa atrobe e koki ta algo cu nunca ta bay caba. Lamentablemente e ta Un historia ku mi ta kere mas nas skuchando e koki i e ta kontinuá asina pasobra bo ta wak atrobe. Semper e poder atrobe, poder. Ken ken ta esun ku tin mas poder esei ta keda dominá te awe. I lamentablemente manera bo menshoná e ta algu ku nan ta topa otro den enkuentronan, manera tin paisnan ku a bisa e porsentahe ku Trump a bisa ku ke pa tur hende tira den e pòchi pa ora ku nan ataká un esei ke men bai ataká tur, anto nan ta defendé pa arma etsetera etsetera. No ta tur pais ta di akuerdo ku esei tampoko. Ah, no, e 5%. E 5% di GDP di kada pais, Bai na milita. Un di nan ku a bisa no den prome instante, tur e opositornan den e gobièrnu, dus di Spaña, e parlamentarionan tabata hopi skèrp riba esaki. Nan a bisa nan no ta bai pone plaka pa e kos ei. No, no, no. Pero e akuerdo esei tambe ta e otro kos. Nan por a hasi un akuerdo na NATO, na Hulanda, pa kolmo Den Haag, kaminda ku a tuma lugar e enfrentamento aki grandi. Sera ful un parti di Den Haag. 2000 y pico di periodistanan Sí, ta cada un cu nan camber. 25,000 polis. Pues imagina bo y ful un area completamente cera. Cera. E acuerdo eynan ainda e paisnan tin cu bay cu e acuerdo ey pa nan parlamento. Nan respectivo parlamento. Dus e acuerdo por ta bera por worde firma en conhunto, e presidentenan ta firma esaki. Of e prome minister, cada pais tin su su representante, pero ora e bay bek su pais e tin cu wordo aproba. Y e naico ta sinta. Y e naico ta sinta, bueno Spaña tambe ta full contra, pero Spaña ya caba durante e reunion no a bay di acuerdo. So Donald Trump mes a menciona esaki den e rueda di prensa cu. El a ataká un periodista spañó, bisando bai bisa bo hendenan pa pa subi e porsentahe. Anto ku e mes ta bai negoshá personalmente ku Spaña pa hisa nan porsentahe. I tur e problema aki ta bin di Donald Trump na su promé parti di presidente. E promé parti ku e ta lubidá kisas. Ku e tabata esun ku a bisa ku Merka ta dunando muchu hopi ante e otro paisnan no ta dunando. E tempu e tabata 2%. Ante ora e paisnan mester a subi lokual nan ta duna na NATO e 2%, pasobra Donald Trump a bisa e ta sali afó. Si e otro paisnan no ta hisa lokual nan ta duna, e ta sali. E ta e promé menasa. Anto awor aki a bin ku e parti ku, oke, ban 5%. Pero e kos ta ku e ekonomia merikano kompará ku ekonomia di e otro paisnan No ta mesun no kos. ta mesun kos. Pero e ora ta bin na parti dje porsentahe. Pero atrobe e otro paisnan no por hinka asina hopi plaka tampoko den nan militar si nan tin pobresa. Por ehempel, manera Xiomara ta menshoná off the air ku Spaña ta den problema. Awor, bo bo komunidat no lo kier bo bai invertí asina hopi den bo militar, ante pueblo mes ta bibando Den miseria, no? Den miseria. Anto pa konhuntamente kaba ku pais, no? Entonces, esei ta kosnan ku, ya, NATO tin su su agenda tambe. I e nan ta Mark Rutte ta sekretario general awor aki. Pero mester mira kiko ta bai pasa, pasobra manera bo a menshoná mas trempan, e ta un akuerdo, pero na final di dia nan ta bombardiá otro tòg. Oh yeah. Ya, ni modo. E nan tur akuerdo bai. Nan ta lubidá. Den lachi será na yabi. Nan ta lubidá akuerdonan, si, si. Pero, en todo caso, nos lo keda di cerca monitor esaki den noticia. Andrew mes lo keda duna nos update di kico ta pasando. Y atrobe, manera semper nos ta bendiciona aki na Aruba. Nos mester bisa danki na nos bendicionnan cu nos tini. Nos tambe tin nos retonan como pais, pero nos ta keda bendiciona si. Si bo wak tur e cono cu ta pasa a nivel internacional, Andrew, nos ta bendiciona. No, nos ta bendiciona, pero toch nos tin cu keda mira Bo tin cu keda esakinan wak e, pasobra ya nos ta depende di hopi. Di cerca, pasobra nos tin un bisiña cu no Corsou, mi no ke men Corsou, Corsou ta nos hermana No, nos isla. sa cua ta e bisiña ey. Nos ta papiando di nos bisiña venezolano. Nos no ta mucho di acuerdo cu su locuranan. Pa mi no bisa otro palabra. E ta tira na banda di Iran y e ta tira na banda di Rusia. Nan ta paisnan comunista, no? Si, entonces e ora bo tin cu tene cuenta tambe y Merca tambe ta tene na bista locual ta sosode den e areanan aki. En berdad nos ta un pais cu ta biba di Merca, nos mester menciona esey, nos ta sincero den esey tambe, y tin hopi mericano riba nos pais constantemente. Dus Merca semper lo tin wowo na unda su ciudadanonan ta na momento cu cualkier incertidumbre mester bin sosode. Na Aruba Spera nos un dia yega ke tin ku bista tur su hendenan kuminsa sali. Entonces ora tin. Ja, na Kòrsou nan tin un base. Na Aruba nos tin e parti di imigrashon. Dus nos tin un aliansa hopi bon, hopi fuerte ku Merka i nos mester ta agradesido tòg ku nos tin un aliado asina fuerte tòg. I Hulanda tambe ta fuerte den e parti militar aki. Dus nos ta nos ta bon protegí pero semper mester keda bon atento. Pa nos bisiña. Pa nos bisiña. Bo amiga, bo amigo. Exacto. No, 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 no. El a ke men ke ta di ki banda, pero nos niun no ta sigur di kua di e Maduro Di Savaneta? nan ta. No, no, di Parkito Bos, di Mon Antonio. Djenada? Djenada ta bisa ku su famia Ah, mi na kere di Maduro ta. Savaneta. Famia Maduro. Well, por cierto, ta mi famia nan tambe, pero en todo caso, e ta bisa asina, nos no sa. No ofende nan, no? No, ta, ta, e, Ok, e ok. presidente a bisa ku el a lanta nan e sa papiamento. Djaluna siman pasá durante e programa nos a menshoná ku tin un ola tropikal fuerte yegando na nos region, pero su konsentrashon tabata mas den riba riba tera na Venezuela. I djaluna, djameras mars, ta tin e Mérida ta haña e sota di e awanan torensial i riunan a lastra práktikamente hasi parti gran parti di Mérida plat. Esei ta hopi Bai ku lamentá. brug, mi a komprendé. Ablief? Bai ku brug, kibra Sí, hopi infrastruktura. Hopi, hopi, hopi infrastruktura. Ta pasando den duro na Venezuela. Pasando hopi duro na e Nan momento ta pasa den aki. duro kaba. Sí. Sí, esei ta e situashon Pero e na momento. notisianan no ta sali fásilmente. No, bo no ta mira notisianan fásil awendia, pero Bo ta Pasobra riba e retnan meneer kita sosial, kontrolá bo tur ta kos. Tur kos e mester tin Exacto. kontrol dje tur. El a kaba ku kasi tur e medianan, ban pone ku ta ta imparsial i pone solamente, si e ta paisnan komunista no, pone solamente medianan ku loke e kier ta sali efo no, i nada Ja. mas. I na Aruba nos tin hopi. personanan di Venezuela. Entonces sigur si nan tin famianan, nan mester tin hopi forsa, pasobra ta momentonan duro tambe, bo no por haci mucho pasobra no tin vuelo directo y mas mas cu claro si tabata tin infrastructura ta worde daña, ta bira mas dificil pa bo yega e pueblo cu bo tin cu bay na dje. Desde e ora e famianan cu ta aki spera nan ta den contacto cu nan famianan pa nan sa, Pa nan sa di nan. Pa nan sa di nan y sa cu nan ta den bon salud of nan ta recuperando of si nan cas a keda bon, keseynan. E awacero torencialnan ki ta haci un cambio ultimamente tambe. Y e lo keda bay, e ola tropicalnan aki lo keda bin durante henter e seizoen, henter e temporada aki te 30 di november. Ban mira. Dus, ban wak. Nos tin suerte. Atrobe, manera bo bisa, Aruba ta keda bendiciona. Sea ta pasando awor aki un a cabi pasa, el a pasa caba, ayer e tabata pa nort di Aruba, ya caba e ta pa bou. Pero su concentracion di yobida ta mas den area di Puerto Rico cu Santo Domingo, Haiti, ke parti den. Nos ta bendiciona. Nos ta bendiciona. Claro. Sin mucho mas, laga nos bay di biaha pa nos mainta informativo. Y nos ta inicia di bia asina tambe cu nos prome informe. Varios tempo caba instancianan manera AHATA ta vociferando cu mester trahador den sector turistico. Prome cu e situacion bira mas pior. Awo, Aruba Trade and Industry Association kier duna oido n'e problematica aki. Mirando den otro sectornan tambe ta drenta kehonan cu tin scarsedad na trahador. Loke ta primordial pa ATIA ta e productividad cu mester sigui, pero e no por a costo di e trahadornan existente cu por ta mester traha awo mas overtime. Di dje den tur sector cu tin mester di hendenan pa traha. Mi ta kere mi scucha e entrevista di FTA tambe. Nos tambe ta nos tin nos preocupacion over di e parti vooral di e salud mental di e personanan. Bo ta haña hopi hende ta mas burnout. Hopi companianan ta puntrando pa e empleadonan traha un tiki extra. Nos mes den den nos evento a cuminsa papia over di con nos por subi productividad cu mas tecnologia. Nos sa cu nos ta un isla di servicio pero nos mester wak un manera cu cu por hisa productividad cu tecnologia pa asina e hendenan tambe haña un tiki mas ya pa nan haci nan con di trabou cu nan kier haci. Y ya e suplica tambe ta bay atrobe pa Dimas pa ban sinta hunto, nos ta wardando riba nan pa nos sinta hunto pa agilisa e e manera di permisonan. Nos a wak cu Minister Dowers caba y Minister Cecilia a duna ok pa awo bypass temporalmente DPL pa nos bay na Dimas direct pa por cuminsa legalisa, regularisa empleadonan cu ta trahando indocumenta awo pa asina nos haña un mihó view eigenlijk cuanto hende nos mester mas. Pasobra uiteindelijk si mester bai busca hende di afó mes, nos no sa esei ainda, si mester busca mas hende di afó of busca hende di afó, un, nos mester bai wak di unda nos ke busca nan y tambe cuanto mester pa e no bira un, manera mi ta kere den interview tambe bisa un free for all pa tur hende bini kinan. Pasobra e ora bo ta bo ta bai yena e mercado cu dimas hende y e ora bo ta bai tin problema awor cu con nan ta bai cas. Dus tin konan importante ku e representante di ILO ku a bin Aruba a papia ku nos over over di esaki den nos evento tambe. El a splika ku migrashon ta algu normal, ta algu humano. Nos tur a bin di otro kamindanan, kasi niun pais na mundu bo bisa e persona ku a kuminsá einan ta einan. Dus migrashon ta algu normal pasobra semper e humano ta buska algu mihó pa su mes. Anto esei nos tin ku bai, nos tin ku bai wak na Aruba tambe. Pero algu hopi importante el a bisa, ora bin ku maneho, bo mester bin ku maneho pa e hendenan por bai kas bèk tambe. Dus esei ta parti ku ku mi ta kere tambe nos lo bai kombersá ku Dimas over di dje. Oke, si nan bin temporalmente, e merkado stabilisá, kon e personanan aki por bai bèk? Por ta e ta na un edat di penshun òf promé, dus konan asina ei nos tin ku bai sinta papia pa wak Kon nos ta yega na un areglo hopi mas mihó pa regularisá e hendenan ku ta na Aruba kaba awor? Resientemente UNOC a selebrá su di 39 aña di eksistensia. Presidente di Hunta Directiva Marvin Odor ta indica loke UNOCA a logra como institucion den añanan cu a pasa y kico tin prepara p'e añanan venidero. Nos tin un board nobo, basta nobo, cu nos ta bezig purbando di haci diferente actividadnan pa nos mantene loke nan tin 39 aña ta haciendo caba, pa asina cu nos por yega 40, eigenlijk cu cu bo bisa cu UNOCA logra hopi cos den nos field di cultura. UNOCA ta nos como board ta eigenlijk pusha riba diferente proyectonan, nos ta haña proyectonan presenta ku ta yuda pa e field di kultura. Anto esei nos ta purba di kis e proyektonan ku ta hasi impakto pa eigenlik sigui pusha riba nos kultura di Aruba. Pa hasi el mas interesante, kiko nos ta purbando di hasi ta no solamente warda riba proyekto, pero tambe traha nos mesun proyektonan ku nos ta purba enrikesé e parti kultural mas hopi. No solamente para pasivo, sino mas proactivo. Ke nos ta purba di bin ku fondonan kla, ku nos tin un bedrag, ku nos ta bisa ok, nos tin un bedrag pa un tal proyekto, anto ken ke a domina e proyekto. Ke nos ta hungando tur dos banda pa yuda pa nos pusha mas riba e kultura di Aruba. Kultura ta un kos hopi interesante, so kultura ta hopi dinamiko. I awor ku nos tin mas o menos 99 diferente kultura na Aruba, ke men nos mester ta, komo ta bisa, deal ku tur di nan huntu. Ke men e no ta un kuestion di Aruba den e sentido di Rubiano, no, e ta di Aruba di komo e pais. Tur e hendenan bibando huntu aki riba nan, anto nos ta tur ta selebrá sierto konan, anto nos tin ku yuda otro pa garga ken ta, kiko ta ser un persona ku ta biba riba e isla di Aruba. 12, 12 luna mas pa yega 40 aña. Kiko e planesnan ta? E planes, nos tin pa casualidad un djis ki mi ta bay haci un speech over esey, nos ta bay tin, manera awo ki nos tin un logo nobo cu nos a cay presenta, nos tin un website nobo cu nos ta trahando riba djele pa bay saca un djiski, nos ta trahando riba e formulario pa haciele mas efectivo pa asina cu e personanan cu ta pidi haci peticion por haci hopi mas facil nan peticion. Anto nos tin diferente otro proyecto manera haci e holki mas accesibel na diferente hendenan por bin sinta eigenlijk. Como ta bisa fuel nan creatividad y haci proyectonan nobo basa di e omgeving bunita aki nan. Con pa hendenan por acerca bosan cu nan tin un idea anto pa bosan yuda nan cu yuda nan cu esaki? Mas tanto awokinan nos ta traha cu nan ta bay riba e website nan ta yena e formulier, pero si acaso esey ta haciele moeilijk anto yori nan por bin kina nan papia cu e project coordinator cu ta Josie, anto yori pa esey ta motibo yori por yuda nan cu eigenlijk bo sa formula e proyecto un tiki mas Bon pa asina por entreg'é. Hendenan pa gradisí? Sí, mi ke gradisí tur e e peticionarionan ku ta konstantemente ta kere den nos trabou, anto ku ta pusha pa nos kultura na Aruba. Den kuadro di diplomasia i fortalesé vínkulonan, Kònsul di India na Aruba, Prakash Gupta, a ya bishita ofisialmente di embahador di India na Panamá ku ta duna servisionan na tur kònsul di India globalmente. Señor Sumit Seth ta indiká ku su tarea primordial ta pa reforsá e lasonan entre Aruba i India, interkambiá tradishon i kultura, komo tambe ofresé oportunidatnan nobo den komersio komo tambe teknologia. Y awe ta un anochi special pa nos, paso nos embahador na Panama ta bishita nos y nos comunidad t'ey pa pa tende kico ta nos ta haya un bon relationship e ora y nos por patch up si tin algun issues Ku e embahador, embahada ku ta duna e servisio pa tur e consular services, pero des tambe e embahador ta ta bai topa ku ku ministers, el a el a hasi un bisita serka minister di economic affairs i tambe ta bai serka minister president i minister di salubridad pa interkambia pero tambe por Por haci mas mihor trade negotiations, tur e cos y mas den e ramo di diplomacia. Awor nos embahador t'ey, e ta papia, e ta papia spañol cu ingles, pero nos ta request pa keda cu ingles. I am very happy to be here among the Indian community to talk to them about India-Aruba relations, how they can act as a living bridge between India and Aruba, how they can promote Indian traditions, understand your traditions, promote trade, technology, tourism and talent, the five T's of relationship between India and Aruba. I also have a chance to interact with the Indian community to understand what specific requests they have regarding consular issues so that our embassy can solve their issues. And today I had a chance in the morning to meet the Minister of Finance and the Director of Foreign Affairs. And tomorrow it will be a great honor for me to meet the Honorable Prime Minister of Aruba in his office, where I'm going to talk about various issues which can bring India and Aruba closer together, the, the Dutch island of Aruba. So with this word, I thank you once again for the opportunity to talk to you. For you who are listening to me, I would also invite you to follow the Instagram page of the embassy called India in Panama, where we upload information about scholarship and various other important events, cultural programs, so that you can get to know what Embassy of India is doing and how you can contribute in promoting relationship between India and Aruba. With these words, I thank you once again. Muchas gracias. Danke. E televidente, promé ku konkluí ku Mainta Informativo, nos ta pasa pa loke ta trata e situashon di tempu pa awe djaluna. E presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Esaki ta informacion general di nos situacion di tempo pa awe djaluna 30 di juni. Sol a sali awe mainta 18 minuut pasa di 6 y nos ta drenta hunto den e siman nobo aki cu a cuminsa ta mustra di ta un siman cu hopi solo y calor y e informacion principal biento duro. Awe djaluna mainta e dia ta entre nubla pa parcialmente nubla mas lat durante dia. Na e momento aki nos ta disfrutando di un mainta liber di stof di Sahara, pero no pa largo, pasobra un djis aki, den oranan di merdia, kos ta kambia atrobe. For di servisio di National Hurricane Center nos ta haña informashon ku e di dos siklon tropikal a bira mas aktivo. Djasabra tardi dos or e ta koi forsa, e ta bira un depreshon tropikal i nombrá komo Tu. Esaki ya ta un indikashon ku e lo por haña e di dos nòmber riba e lista di horkan di e aña aki. Ayera djadumingu djesnor di mainta e ta bira un tormenta tropikal ku bientu di 65 kilometer pa ora i ta haña e nòmber Barry. Awe djaluna mainta ocho or e tormenta tropikal Barry ku a subi tera den oranan di mardugá ta pèrdè forsa i ta baha di nobo pa un depreshon tropikal i ta pronostiká ku e lo kaba na nada den oranan di awe tardi. Ayera diadomingo den oranan di mainta ta forma e siguiente disturbio na e kosta zuidoost di Merka den direkshon di Florida. E tin 20% chèns pa bira algo durante e próksimo dianan di e siman aki. Tirando un bista riba desaroyonan di olanan tropikal ku ta formando riba Lamá Atlántiko i drenta Karibe, ku ta den direkshon di nos region Aruba, nos ta tuma nota ku tin algun desaroyo i nan lo sigui forma asina durante henter e temporada di horkan te ku fin di novèmber. Nos ta marka e olanan tropikal ku ta mas leu den nos region ku un liña blou i e liña kòrá Tapa esunnan ku ta mas serka, sea yegando, pasando òf a kaba di pasa nos region. E ola tropikal aki, marká ku kòrá, ta moviendo ku un velosidat averahe di 22 kilometer pa ora. Informashon di e ola aki ta indiká ku e tin biento duro su tras. Su trayektoria ta hasi lamá entre moderá te bruto i ta kompañá pa bastante yubida i aktividatnan eléktriko, no nesesariamente den ekstremo. Mayoria di su aktividatnan despues di a pasa islanan ariba djasabra anochi te n'e momento aki ta riba lamá grandi pa nort di Aruba n'e área di Puerto Rico i Santo Domingo. Semper ta keda e chèns ku nos por spera un tiki yobida pasahero di loke keda di e ola tropikal aki. For di momento ku nos a sera e suministrashon di informashon aki, esaki ta e sifranan di e pronóstiko pa e tempu lokal pa awe djaluna. E sensashon di kalor ta 31 grado Celsius. Biento ta duru pa basta duru. E mainta aki tin basta aktividat di nubia, despues di mèrdia lo ta hopi ménos. Durante oranan di awe mainta i un probabilidat di 63% ku por spera un yobida pasahero i lo varia di lokalidat. Despues di mèrdia lo ta parsialmente nublá te hopi solo, no tin indikashon ku tin yobida. Semper tene na kuenta ku naturalesa di nos klima por ta diferente. Na e momento aki nos ta disfrutando di un mainta liber òf minimal di stòf di Sahara, pero no pa largo pasobra un djis aki rònt di mèrdia e situashon aki ta kambia atrobe. Nos lo bolbe kuminsá sinti e molèster di e stòf pa djamars promé di yüli den oranan di mardugá e konsentrashon di e stòf ta mas fuerte pa e kuminsá baha atrobe durante dia i e lo sigui molestiá sigur pa e dianan ku ta sigui. Durashon di e dia awe ta 12 ora i 51 minüt, solo ta baha awe tardi 9 minüt pasá di shete, i esaki ta e sifranan válido pa e situashon di tempu den oranan di anochi. No tin nada partikular, un anochi normal, biento ta sigui duru pa basta duru debí na e diferensia di preshon haltu riba Lamá Atlántiko i e preshon abou na kosta di Colombia i e influensia di olanan tropikal ku ta pasando den Karibe i nos region. Ku esaki nos ta deseá bo un bon siman. Sperando biento duru durante henter e siman, nos ta duna bo e pronóstiko di e djamars aki promé di yüli den dia i anochi i e pronóstiko general pa djarason 2 di yüli durante dia. Pa e temporada aki di horkan nos ta rekomendá bo pa sigui e informashon ofisial di nos tempu mas regularmente via Meteo su website i Facebook pa tur aktualisashon di e pronóstiko di tempu. Un kas ta trahá di blòki, pero un hogar ta kreá di soñonan. Di Home Owners, i e aña aki ta bo oportunidat. Bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Gana te ku un total di 50,000 florin na premio. Bishita nos website i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Biba un experiencia superior. Aruba Bank. Den nos bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perde! Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di parking lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, 2 di juli, 9 or di anochi bibo na Canal 13. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Y nos ta continua cu mucho mas pa bo den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos y corda riba YouTube. Bo ta type nos mainta, bo ta haya tur nos mainta pa bo disfruta di cada un na e momento cu bo kier, ora cu abo kier. Y naturalmente pa bo comunica cu nos, nos liña akinan na Telearuba ta 585 1000. Bo ta puntra pa mi, pa Ivan of Alison, of simplemente bo kier ta un di nos partnersnan, oh yes! Pa dieseis aña largo caba nos ta orguyoso di tin partnersnan fiel. Y si abo tambe kier pertenece na e partnersnan akinan, tambe mesun number, 585 1000, Y bo ta puntra pa señora Linchi of Jackie y cu mil amor abo tambe ta forma parti di e famia kinan di nos mainta. Hunto cu mi caranan conoci cu nos yama no Feliz Mainta, Michelle mi ta kere durante di e weekend akinan tur caminda riba social media por a wak Michelle di Fundacion Zinia, tambe productor Norman Thijssen ta hunto cu nos, pasobra nos tin un anuncio hopi importante pa bosonan sa cu tin un documentario hopi bunita Ku lo bai un djis aki. Dentro di poko ta bai anunsiá fecha tambe ku esaki lo bai den aire, atraves sigur di Telearuba i naturalmente despues riba otro plataformanan. Pero pa awor aki mi ke busa boso dan kon bunita e dokumentario akinan ta i kiko ta e meta su tras. E parti di konsientisashon i prevenshon sigur ta dos di e metanan prinsipal. Ban wak parti di lokual ku ta dokumentario akinan, e trailer di esaki, anto aki rato nos ta kombersando ku Michella i Norman. E amiga di mi, e miho amiga di mi ruman muhé a kana i a kore yega kas, habri porta, bisa outo a dal Zinia. Ora Centrale Post a yama mi, nan ta bisa mi, Janine, tin un desgracia cu un criatura den dje. Ora mi ta yegando mas cerca, tin hendenan ta purba para mi eigenlijk. Nan ta bisa mi, no, no, mi ta bisa nan, no worry, ami ta su tata, mi ta enfermero, mi sa kico mi ta haci. Mi a kore baha for e outo. Bai haya GB Bono kusina. E prome kos ku mi ta hasi, mi ta purba di tuma kontakto kuné, dus yam'é na su nòmber, sagudié un poko, pero e no ta na mi reakshon. Ora mi yega einan, mi ta mira GB drumí banda di su yu. Ta papia kuné, Mamita, papi ta aki. Mi ta pidi un hende un lus. Un lus pasobra mi mi ke wak eigenlijk reakshon di pupil. E mucha no tin pupil reactie. Oh, bo, mi koe mi telefon, habri su wowo, pone lus, bera, su wowonan ta asina grandi, no ta wak. Bo ta wak ku e nana tin algo ku no ta klòp. E ora ma e di koe mi lon, yama mi mama i yama Michella. Mi a kontestá, Anto úniko kos mi ta kòrda ku Malon ta bisa mi, Oh, ta dal siña. Gibi ta bezig komo broeder ku su yu. Pa mi ku ta un switch tin den su kabes. El a switch su mes over na broeder pa e yuda su yu pa e yu por ya biba. Maske ku e tabata sa den patras di su kabes ke ta skapa. Pero e profesionalismo di dje. Nos tabatin e anochi einan pa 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 reflekshoná i i i tuma despedida di Zinia. Te ku e siguiente dia ke tèstnan wòrdu hasí i pa dos ora djeshete nan a paga mashin. I einan ta ta e e doló ora e tata ta bisa mi, Janine, wak e ora. Ora mi a keda wak e, e di djis wak e ora pa mi. I ora einan ta ta e ora ku ya e mucha no ta tabata einan mas ku nos. Fundashon Zinnia ta presentá Bida ta sigui, na memoria di Zinnia. Dies aña despues di aksidente fatal, un dokumentario speshal ariba e bida kòrtiku di Zinia. E tata tin un amor hopi grandi pa su tim, nunka e ta laga su tim na kaya. tabata train, e tabata duna di su parti, e tabata pone meta, e tabata logra su metanan y cada competencia bo ta wak e tabata mehora, e tabata gusta e deporte, e tabata stima e deporte. Zinia no tin miedo. Zinia tin un karakter hopi fuerte. Ta un persona full of life manera e tin hopi energia semper semper ora mi pensa di dje e semper tin semper e ta hariendo semper e ta smile. Bo ta pensa ya bo no kier pa su morto bai in vano eigenlijk bo kier un manera pa record'é con asina pa e morto berdad no bai in vano anto nan nos a dicidi pa pa bin cu un fundacion Fundacion Zinnia y pakico nos ta bai traha nos ta bai traha pa concientisa e comunidad di Aruba di e uso di alcohol den trafico abuso di alcohol den trafico. Bida ta sigui. I manera boso nan wak sa ki ta parti di lokual ku ta bai bira e dokumentario kinanan ku meta hopi importante pasobra manera boso nan a skucha kaba e ta algu ku di bèrdat no mester a pasa pero el a pasa i di algu hopi malu e famia a buska tòg pa saka algu bon di dje. Kuminsá na lanta e fundashon ku ta hiba nòmber di Zinia Pero tambe a un documentario cu ta conta e bida di Zinia ken e tawata ta, pero na mesun momento ta busca pa nos tur ta consciente te awe cu bo no por stuur y ta bou di influencia di alcohol. Michella danki awe pa acompaña mi, asina contento di tin bo den nos mainta y di berdad fule weekend aki nan por a wak cu diferente medianan a cuminsa caba ta pasa trailer, entrevistanan cu bo persona y e meta pakico realmente a disidí di traha un dokumentario. Bon dia Xiomara, manera semper danki pa e oportunidat pa semper tin porta pa nos habri di Fundashon Zine akinan. Si ta asina ku e dokumentario akinan ta nos no por warda pa e sali. Ta un dokumentario di kaliber hopi halto i prome biaha na Aruba tambe nos ta pensa un dokumentario ku hopi mensahe aden, mensahenan kaminda Mas ku klaro e prinsipal ta no maneha outo bou di influensia di alkohòl pa bo desishonnan ta korekto, pero tambe mensahenan aden kon bida ta sigui, kon importante e ta pa laga lòs pa abo por ta trankil kon bo ta biba ku esaki i ke no ta ta fásil den e dies aña akinan i ku di esei nos tabatin mester hopi steun di hopi hendenan rònt di nos. Sigur den e dokumentario akinan ta bin hendenan esensial. Den nos ta bai bek dia diestres di mart y mi no sa con Norman a logra pero den un ora nos a logra di diestres di mart dies aña pasa pa hinca algo te cu awe dies aña despues. Un tremendo documentario sigur educativo y cu ideanan mas grandi wak cu no solamente e ta bay worde pasa na tele Aruba y YouTube pero mare nos por tin e fondo Y wordo yuda pa e nan drenta den cinema. Antes bo ta bay scol, bo ta bay wak un film pa un ora, esaki ta algo perfecto. Hinke di nos muchanan for di chikito caba. Dus si, dus esey ta unico cos cu ta wanta nos, ta eigenlijk fondo. Dus wanneer mi ta bisa, nunca mas esaki sigur, pero e empresarionan eyfo, hey e ta bunita, acerca nos. Ban yuda nos, ban hasi esaki huntu. E no ta algu ku Fundashon Zina so mester hasi, sorry, esaki mester ta algu pa komunidat kompleto. I i mi ta haña ku nos mester para duru komo komunidat tambe i saka e informashon aki afó. Mi ta kere ku ku tur kos por i manera ku awe nos ta para dilanti un djis aki pa bai wak e dokumentario akinan, loke Michelle a tres dilanti hopi importante, skolnan, ohalá ke por bai tur skolnan Pasobra atrobe muchanan ta esunnan promé ku ta hala horea i trak horea di mayornan ora ku nan ta wak, por ehèmpel, mayor bou influensia di kore outo. I e importante di esaki tambe ta manera Michelle ta menshoná, e parti di konsiashon i prevenshon ta na su lugá. Ohalá bèrdat, nos no sa, pero kisas kosnan por pasa di awe, promé ku e dia kaba ta awel a kuminsá, ku por ta nos por haña bon notisia ku e por bai den tur sinema na Aruba. Cual lo ta algo hopi bunita y vooral atrobe pa tur scol, pa full famia por wak esaki. Norman, den bo man e parti produccion, e parti poco dificil di hink'é den otro, crea escenanan cu kisas bo no ta wak, Zinia no ta na bida mas, pero toch nos ta wak un hobencita cu ta parce Zinia, bo a crea e, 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 bo, bo a pone nos sinti cu ey, esey ta ta Zinia, asina e ta ta ta. Con duro e, e documentario aki ta ta pa bo, Norman? No, en berdad, en corto, mi a wòrdu aserká dor di e Fundashon Zinia den nòmber di e mayornan, Gilbert i Michella. Mi konosé nan tambe desde di pasado, nos tin ta tin kontakt kaba. Anto, en berdad, pa traha un dokumentario riba un aspekto ku en prinsipio bo ta bisa e ta un aspekto doloroso, no? Anto, kon nos por turn pa bisa esei den algun lus? Pasobra esei mi a puntra mesora kiko ta e mensahe, pasobra bo ta trata di un dokumentario, e ta dramátiko, Hopi sentimental, hopi emocional, pero nos no ke keda hamer riba esei. Esei ta un aspecto di e documentario sowiso, bo tin cu rebiba kico a pasa, esei ta importante, pero nos ta pone highlight tambe ken ta Zinia, dus tin un tiki tiki biography di hendenan rond di Zinia den su bida, ta conta un tiki di dje, ta importante, pero mas bien nos ta bay riba otro aspectonan di bida tambe, pasobra bo ta tin den momento cu accidente a pasa, pero ora cu a yega e momento cu manera nos ta bisa cu ta paga e machine, den sentido cu Ya no tin otro manera mas den sentido ey, anto hopi mayor ta confronta esey lamentablemente den bida y e no ta un decision facil pa bo yega asina leu cu bo ta bisa ok mi ta tuma boluntad di Dios den sentido di acepta y te aki nos a yega no, anto e ta algo dificil, entonces con nan a deal cu esaki ta bin den e documentario cu mi ta kere ta bon pa nos scucha y wak esaki y refleha no, refleha cu E por pasa ku nos spera ku no nunka, pero e ta kona ku importante den bida pa bo siña di dje. Entonces e dokumentario tin un meta pa nos siña fe dje, e ta edukativo i e ta inspirativo tambe den sentido di e titulo ku nos a skohe hopi konsiente ku bida ta sigui. I en bèrdat dies aña despues ku Zinia fayesé, Zinia por ta muchu muhé awe di bintidos aña, Mi ta kippenvel di papia di esaki pasobra kada bes ora nos traha riba esaki nos ta eksperensiá Emocion ta bin laira atrobe. Anto e berdad bo a menciona awor ta di e personahenan cu nos a actua como Zinia. Y si mi por menciona cu ta dos mucha muher. Anto un di nan, tur dos ta practicamente Zinia, e ta mero un dobel, e ta increibel. Pero un ta mas yong, anto un ta mas o menos den su edad cu Zinia lo por ta awe, no? Anto esey tambe ta interesante cu bo ta magrab'e den silhouette, den e solo. Pa bo refleha, pa bo dispensa ku Zinja por bèrdat por tin bintidos aña awe, no? Dus esei ta e parti imágen ku bo ta traha kuné, manera bo sa di un dokumentario ku bo ta pone aksento riba sierto konan, pero mi ta kere, mi ta invitá Aruba henter pa wak esaki i reflehá riba bida i wak kiko nos por siña. Sigur ku si, e ta algu hopi bunita ku mi ta mi ta menshoná atrobe ku Michella a tuma e desishon huntu ku ful su famia pa trese esaki den un dokumentario ku pa mi atrobe mester bai tur kaminda, asta e mester bai rònt mundu ku suptítulo mes sa mi lo pone pasobra e ta siña tur hende hopi kos. No un kos bo ta siña kinan pero hopi kos bo ta saka afó manera Norma menshoná. I hopi bunita ku awe nos por bisa ku dentro di poko boso ta bai anunsiá fecha ku esaki lo ta disponibel por ehèmpel pa tur e televidente di Tele Aruba por wak esaki. Sigur, awor aki na nos sigui bisa ta bai pasa na Tele Aruba nos kier traha rònt di esei, nos kier duna e hendenan e tempo pa nan regel nan dia liber pa nan ta ègt dilanti di televishon sinta pa bisa oke awe nochi nos ta bai sinta un ora Koe bo chips, koe bo koe bebenan, awe nos ta na kas nos ta bai wak. Tuma tempo pa wak esaki pasobra tin asina hopi informashon aden. Un dokumentario hopi positivo i no tabata fasil pa nos komo famia tambe a biba tur e momento einan bek, pero ora nos wak atras bek kon bunita e dokumentario kinan a keda nos ta asina kontento. Norman a hasi un tremendo trabou, tabatin lunasnan di trabou nos mester a graba kinan na Aruba un par di biaha. Nos a graba na Hulanda algun biaha. Por ehèmpel, Nikita e mihó amiga di Zinia ta biba na Hulanda, dus el a graba einan. Komo famia tambe nos a graba na kas. Nos a bin Aruba mart, na mart kaba algun a tuma lugar di e grabashonnan. Esei ta un bunita dokumentario i nos ta nos ta kla p'e, nos ta hopi excited. Nos. Manera ta bisa e ta hopi emocional pero tin cosnan asina bunita den cu ora e cuminsa wak e ta mescos un film ta cuminsa e ta tristo y e tin un happy ending kinan bo no ta papia completamente di un happy ending pero si bo ta papia con abo como persona awe por tin un happy ending dunando tur cos su lugar. Juist. Y yudando otro mayornan cu tambe a pasa den casi similar of ta pasando den un momento dificil di un perdida di un yu no ta algo facil. Anto kinan mi ta kere cu Norman Patch a afaba pasobra bo mes ta ta tin un silmeridad cu locual cu ta perde un yu y tog bo haya e forsa e curashi pa hinca un documentario bunita asina den otro. Patch a afa bosonan dos pasobra esaki pa mi ta e prome piedra pa concientisacion y prevencion. Manera Michelle a menciona anteriormente den su otro entrevistanan cu mi por a wak, importante di esaki ta bo decision, tuma un bon decision, pasobra e decision akinan pa resto di bo bida por tin un impacto fuerte, no riba bo persona so, pero riba famianan cu bo ta laga atras. Kimen ta hopi importante pa na momento cu bo tin core auto pense hopi bon ke bo ta bay haci si bo ta bay influencia, Michelle. Sigur. Y no solamente na e famia cu den e caso di nos cu Zinia a fayece, pero di e tegenpartij tambe, e famia rond di dje tambe ta ta wordo influencia enormemente pa decisionnan y y esey nos ta hopi bewust van cu awe semper den casonan asina Bo no ta pens'é, pero at the end of the day tur dos ta wòrdu afektá enormemente. I esei ta e parti ku nos ke bin bèk kuné, des reflekshoná riba esei, laga hende wak ku di bèrdat e no ta ku ku gewoon a nos ta sali, nos tin un fundashon, no. Nos tin ègt un meta pa konsientisá i sigur wak ku nos por duna un tiki di nos komo famia ku nos a hasi esaki i i awor ki nan ku mental health bo sa benta bo mes na kama no ta un opshon nos tin zeno no dus nos bida ta sigui pasobra ku zeno ta importante pa nos i esei tambe nos ke duna mamanan ku ta pèrdè yu ku ku ta oke pa haña un otro yu despues bèk pero mi ta bai stòp di papia Xiomara si no mi ta verklap tur kos. No pero ta hopi bunita loke bo famia hasi di algo asina mi ta bisa Doloroso, boso saca e parti miho y positivo den dje, Michelle. Si, bo sa Xiomara tambe den dje ta bay papia over di ley Zinha Croes caminda cu e ley kinan a sali par di aña pasa el a weekend cu a pasa mi a wak cu tabatin un hit and run y e meneer a keda ebao y Pa lei e ta kastigabel, anto e lei ei tin nòmber di Zinha Cruz. I ora mi ta wak esei, mi ta kere esei nos tin ku bai saka mas e fondo tambe. Hopi hende no sa esei, dus ban konsientisá e hende, ban eduká e hendenan kiko ta e konsekuensianan di tur esaki. I den e dokumentario ki ta haisando ke mas di e lei, kiko ta enserá? Sigur, sigur. E ta wòrdu spliká kompletamente pa Desiree Cruz. Esei ta hopi importante. I por sierto ku e lei akinan ta konta e ora bo ta bisa ku e parti di reenforzamento ku e mester wòrdu ehekutá ora ku algu asina pasa. Eksaktamente, eksaktamente. I tur eseinan ta milestonesnan di Fundashon Zinha. Dus mi tin ku bisa ya mas ku klaro ku hendenan ku a pusha pa esakinan tambe, pero esakinan ta logronan hopi grandi ku Fundashon Zinha no ta just traha un video i i i i bisa oke hende bai Sali, el a bebe, stuur auto y esey ta e consecuencia. No, nos tin cu cuminsa di berdad mustra e e parti duro pa wak si e ta drenta y hinca esaki den nos muchanan. Manera cu bo ta bisa, cu nan ta bisa e mama manera, ah, mi no ta bay subi auto cu bo. Punto. Para riba esey y y la y laga nos yunan siña nos yunan ta mas fuerte. Nos ta siña nan for di chikito, caminda bo ta hinca nan, bo ta hinca esaki den nan for di norma y balornan di cas. Sí. I ku nan mag di bisa bo ora ku bo ta fout komo mayor, ku bo ta hasiendo algu fout. Nan mag di hala, mi ta bisa bo atenshon i ta p'esei mi ta bisa e dokumentario aki ta muchu mas ku djis un dokumentario. E ta konsientisashon, e ta prevenshon, nos tin ku traha preventif i unda nos ta hasi esaki ku e siguiente generashon ki nan si ta tuma esaki hopi mas en serio i bisa ku nan no ta bai kore outo bo influensia, bo ta buska e amigo didi e nan a kore outo pa bo, ta e persona ei ku no ta bai bebe. Exactamente. Danki ku bo ta mention amigo Didi pasobra mi sa ku hopi hende tin e pregunta kon a para ku amigo Didi. Amigo Didi tei Fundashon Zinha ta tuma amigo Didi kompletamente over. E bèrdat ta ku e tabata un tiki bad timing pasobra ku nèt nos tabata gefocus riba e dokumentario ki nan logo nobo di Fundashon Zinha pero awor aki nan ku esaki ta bai pasa nos ta bai pick up amigo Didi bèk. Nos ta bezig ku rebranding en het komt helemaal goed. Tur kos bisa Dios su tempu ta perfecto. Amen, amen. Hopi hopi danki Michelle, hopi danki Norman. Nos ta keda pendiente paso ora ku e dia yega nos no mainta mester bole invita bosonan bini paso nos tin ku bisa ki dia ta bai pasa nos tin ku hasi e anuncio oficial den nos mainta. Si, si. I e no ta bai tarda mucho mas. No ta tarda mucho, mi por bisa. Un siman? Den un pa dos siman e ta out. Ke men nos por tene. Nos ke duna hende e tempo pa nan regla, pa nan ta na cas pa wak e documentario. Si, si, claro. Y atrobe despues e ta bay riba otro plataformanan, pero Telearuba ta esun cu ta bay ta estrenando esaki. Y atrobe un tremendo trabou di Norman. Full su team cu ta traha cu nele, cu hopi bes ta Norman cu su Norman cu su mes, cu su mes, cu su ruman homber. E team ta mucho grandi, pero Norman ta mane all around, mas Robert. Pero nos communication tabata gewoon tremendo. Norman tabata gewoon al, mi por a yam'é, mi no ta ni exagerá, mínimo cinco biaha pa dia. Tur dia. Ta yega un rato bo di ok, weekend no ta tende di bo mas awe, pero na ta hopi. Y Norman su turno ta yama mi atrobe. Sí, correcto. Sí. Pero mi ta contento di berdad cu bosonan a haci algo asina bunita. E ta algo bunita, manera cu boso menciona, e tin hopi emotions, pero tambe ta siña nos hopi cos. Sigur. Michelle, hopi hopi danki, Norman danki, y atrobe pabien pa un tremendo produccion. Un otro mas, in the pocket, manera nos ta bisa. Pa ora aki, Shona, nos ta bai pa Balans di Bida, aki rato nos ta bin cu mucho mas pa bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di locual ta e parti na unda nos mes como ser humano ta haci cosnan cu tin biaha nos no kier pero nan ta forsa nos tin biaha. Bijvoorbeeld, e ta manera algo interno di nos mesun propio dus locual nos ta stima nos mes ta haci cu esaki ta pasa. Hopi biaha si bo no por hiba tur cos a la vez, djis cuminsa di un pa un. Un pa un. Pasobra hopi biaha nos kier bay haci tur cos y nos no ta bay haciele step by step of nan kier forsa nos haci tur cos hunto. E di otro tin biaha cu nos mes ta haci daño na nos mes. Nos mes ta crea e pensamentonan ey, e pensamentonan di di nos no por of e pensamento di keda stigmatisa nos mes. Tur esey ta haci un factor asina dañino den nos mes con cu nos ta. Anto poco poco nos ta kere cu bijvoorbeeld mi no ta mi no ta bon si mi ta si mi ta einan, mi ta trece problema na e otro persona, e e imagennan di culpabilidad den bo mente tur eseinan no haci daño na bo mes mas. Bisa cosnan bunita pa asina bo por sigui bay dilanti. Bo sa hopi biaha nos tabata tin e mundo antes di bo erornan. Pero despues, e mundo ta bira despues di locual ta erornan cu abo ta siña di nan. Pasobra hopi biaha nos ta keda marca riba locual ta e erornan di nos bida, siendo cu nos por sigui cambia cu e erornan aki y nos ta hacié como un aprendizahe. E siguiente parti ta cu e bida no solamente ta trata di un principio of un final, e por ta trata di tur cos, di Tur lokual ta den mas kosnan den bo bida pa asina bo por krea mas visualisashon positivonan i imágennan ku bo por drenta den e parti interior ei ku ta stroba bo pa por bai dilanti. E siguiente parti, mm, no lucha pa ta perfekto, pasobra bo kier ta perfekto, bo kier ta tur, pero importante ta den esaki pa abo ta auténtiko den tur kos lokual bo ta hasi i ta onesto ku bo mes. Otro biaha mas danki pa nos segmento Balans di Bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta bek den nos meta, danki pa acompaña nos. Saludos pa esnan cu ta na Boneiro. Señora Denise, danki pa ta hunto cu nos den nos transmision. Escritora Denise Request tambe ta hunto cu nos. Pero tambe mi ke manda pa Corsou, cu tambe ta wak nos e momento aki. Tur e saludos cu nos ta haya, semper nos ta manda bisa hopi danki. Di curason danki pa e amor incondicional cu nos ta haya. Nos ta aprecia hopi. Anto papiando di hendenan cu ta traha cu amor pa nan trabou, tin un juffrouw cu nos awe, juffrouw Angela, cu el a pensa di bin cu un camping di leadership. Anto mas esey aki interesante, pasobra esey camping akinan ta pa nos hobennan. Anto esey ta cosnan cu mi ta pone hopi atencion riba nan ora nos ta di berdad planta e simia ey anto ke ta crece cu amor. Anto kico nos ke meke esey? Ora bo ta traha cu amor. Con a bay Feliz Mainta? Juffrouw Angela danki pa compaña nos. Contame un poco di bo camping. Bon dia, si Shamara masha danki prome pa e espacio, danki pa reach out. En berdad esaki ta prome biaha mi ta bay haci e camping aki, aunke mi tin hopi aña di experiencia caba ta traha cu hobennan. Pa ser specifico, di ora mi ta hoben mi ta traha cu hoben. Dus e ta basta largo. Dos aña pasa recientemente mi a bira un coach certifica pa hoben specialmente, cu tabata e prome tanda na Aruba pa bira coach di youth. Pasobra hopi biaha nos ta tende life coach cu ta en general, hendenan grandi, pero gericht riba e youth nos no tin hopi. Anto esey tambe di nan e idea a nace tambe pa e camping aki, pasobra hopi biaha bo tin e campingnan di e muchanan di basisschool, anke mayornan por inscribi nan, pero hopi biaha bo no ta haya algo pa youth. Anto e ora mi di, ey bo sa kico esaki ta, mi ta bay pone e knowledge cu mi tin hunto cu esaki anto pa crea e camp aki. Pa kende tur e ora bo ta bo ta recomenda pa bay? Mi sa cu tur hoben, pero kende mas tanto? Pasobra tin tin hobennan cu bo ta wak cu hey mucha ki ta bon pa nos polish e, pasobra e ta bay tin por ehempel bira un mañan un minister, un parlamentario, pa kende tur e ta bon? Si, eigenlijk bisa berdad e ta pa tur hoben, aunke cu por ta bo tin habilidad of bo no tin habilidad, pasobra kico ta pasa ta manera Shamara mes a bisa, tin hobennan cu bo ta wak di trempan caba manera hey e tin e potencial den esey, pero tin hobennan ke mester worde descubri ainda, mes cu un diamante mester pasa den tur e proceso pa e shine. Esaki tambe. Dus tin nos por kuminsá ku hóbennan ku no sa nada ainda i hóbennan ku tin potenshal kaba i asina mes ora ku nan bin serka mi por sa, ah oke esaki ta pertenesé den tal grupo, esaki no, esaki mester e ayudo aki, otro no. Dus e ta mas, e ta personalisá tambe. Esaki ta promé biaha bo ta hasi camping, no? Korekto, promé biaha ku mi ta hasi e camping. Manera mi a menshoná mi tin dies aña kaba ta traha na SPO Brazil, anto esei ta pone ku mi tin dies aña counselor di skol tambe, ku mi a counselor asina hopi hoben, mi a coach asina hopi hoben ku e ta bin vanzelf, e ta bin vanzelf di nan tambe mi a bisa ok mi no kier ta docente so sino mi a hasi e youth coach ku awe mi por bisa ok mi kier hasi e camping aki i mi ta bisa ami mes ta un testimonio di esaki pasobra ora ku mi tabata bai basisschool mi tabata un mucha hopi keto, hopi reserva, mi no ta durf di yega di papia den hende etcetera. Pero ora ku mi a bai havo i nan mi tabata tin mi peersnan ku ta mane si ban drenta den grupo di teatro huntu ku mi, anto na teatro tur kos a kuminsá ku einan mi ta bisa tabata tin un seshon un biaha mi no sa si boso konosé Yvonne Spellen. Ku e tabata mi mentor e tempu ei, anto mi ta kòrda un di su un di su lèsnan ku a impaktá mi asina hopi tabata ta ku e por bisa oke awe si bo kier bo por ta un polis, oke pero awor aki bo ta un ladron, oke pero awor aki bo ta un chòler o bo ta un minister, anto kiko ta pasa den teatro bo por a hinka bo mes den tur e fasetanan kua ku bo kier, bo por ta di esun di di gewoon e hende sintá na kas ta hasi nada te ku esun ku ta ta rule the world. Dus kiko ta pasa ta asina bo siña konosé, bo mester analisá e karakterístika di kada persona pa bo por hinka bo mes den nan sapato. Anto einan tur kos a kuminsá ku mi ta hinka mi mes hopi bia den sapato di e hóbennan den e kaso aki pa mi por siña konosé nan un tiki mas i asina por traha huntu ku nan. Hopi nice mes. Ainda tin kupo? Korekto, ainda tin kupo, dus kualker kos si Si ta interesá den esaki nan por a manda mi un app, anto di nan mi por manda un Google Forms ku nan por inskribí. Dus e number ta 565 4889. E ta bai tuma lugar dia 14 di yüli te ku 18 di yüli, des e siman einanan. I nan ta bai haya tur e materialnan inkluí i plus nan breakfast, nan kuminda, pero e material mas tantu ta Ban pone, e promé lès ta bai ta, nan ta bai siña konosé nan mes, siña diskubrí nan mes. Pasobra hopi biaha nos hóbennan, ora bo puntra nan kiko bo kier bira òf kiko bo kier hasi, hopi biaha nan no sa e richting i nan ta wak hopi otro hóbennan, anto nan ta bisa, mm, mi ke un tiki di esei, un tiki di esei. Esaki ta mas tantu pa, oke, ban planifiká, ban pone huntu kiko en bèrdat mi kier den bida. I esei ta e parti bunita ku nos mester tambe mustra muchanan kiko nan tin potensial, kere den nan. Pusha nan, pasobra nan tin hopi potensial. I mi sa ku e no ta fásil, komo dosente bo mes sa ku hopi bes awendia bo ta haya muchanan ku low self esteem. I ku entre otro nan ta sinti nan mes hopi nan so. Mi ta komprende mayornan tin ku traha ambos. Hera ful famia, pasobra ni oma ni opa awendia no por afòrt keda kas. Anto ki ta pasa ta ku bo ta haya muchanan ku ta sinti e soledat tambe. Anto ku nele tambe nan ta keda manera bo ta bisa pagá. Nan tin un un lus ku nan ta bria, keme e kèmpi ki nan ta nèt pa bo yuda nan bria mas. Korekto, Xiomara. Mane Xiomara ta bisa ku hopi biaha nan ta sinti nan uno nan so i tambe dor ku nan ta hóben hopi biaha nan ta pasa den e proseso hormonnan ta all over. Anto tin biaha komo mayor kòrda bo bo no a bo no a nase ku un manual ta bisa mane asina bo tin ku hasi el. Tin sierto tipsnan, tin kosnan si ku ta yuda nos a avansá. Pero nos mester siña konosé e hóben pa nos por deal kuné. Por ehèmpel, hopi hóben awendia nan no ta gusta saka nan emoshonnan, por ehèmpel. Anto kon bo ta bai hasi esaki? Di ki manera bo ta bai hasi esaki? Dus pa e mayornan tambe e ta un challenge ifo awendia di di guia nos hóbennan. Anto esaki ta un bon oportunidat pasobra hopi biaha komo hóben mami ku papi ta konsehá bo asina hopi Ku un rato nan ta nan ta bira sordo. Nan ta bira sordo pasobra ai no, mami ta kansa mi, papi ta kansa mi. Esei ta lokual ku nan ta pensa pasobra nan ta sinti ku tur aña, henter dia, tur dia largu bo ta bisa, ta korigí mi, korigí mi, ta yega un momento ku bo ta blòk. Anto kiko ta pasa ora un hende bin di afó ku ta bisa bo kisas asta e mesun kos ku bo mayornan òf den un otro manera bisa, e hóbennan ta open up na un otro manera. Anto ya, i nan ta unda ku ami ta bin aden. Ku mi ekspertisio ku mi ta bisa ok awor aki mi ta bai yuda e hoben aki pa e e haya su potenshal máksimo ku e tin Pasobra hopi di bia, hopi biaha nan tin miedo, no? Nan tin miedo di uit nan mes. Dus esaki ta e oportunidat pa esei. Hopi nice mes ku nan por partisipá den un camping asina ku ta diferente, ku lo yuda nan tambe por sierto. No ta djis pa nos forma lidernan, pero ta pa kita e miedo di nan pa e dia di mañana tin presentashon, nan por hasi nan presentatsienan e dia di mañan ku manera ku bosonan sa nan kier forma kisas un grupo di nan ta bon den musika òf nan ta bon den arte, tur esaki ta hèrmèntnan ku lo yuda e muchanan. Ke men ami ta bo mayor a tuma bon nota di lokual ku ta Lo nos ta pasando riba e pantaya na momentonan ku e flyers, bo por wak e numero, bo por bo por puntra, bo por yama, bo por hasi tur pregunta, ta normal pa bo hasi pregunta tambe. Pero algo ta importante di esaki, no laga e mucha gewoon su so na kas e fakansi aki sin hasi nada. Si no por biaha ta ok, si mayornan no por tuma fakansi tampoco ta ok, pero hinke e mucha pa e hasi algo produktivo i algo ke lo bai haya leuk. I por sierto, Si e no tin mucho amistad tampoco, aki nan ta un bon momento pa nan cera amistadnan nobo. Corecto, y Xiomara kico ta mas bunita ora cu bo sa cu bo yiu ta un caminda unda cu tur hende ta riba e mesun nivel di pensamento, no? Esey tambe ta haci un diferencia hopi grandi. Cada cos cu nos ta hinca nos yiunan den dje ta haci un diferencia, den e deporte cu nos ta hinca nan den dje, den e arte, wat dan ook. Mane por ehempel mi tin dos yiu, un di nan ta den futbol, un ta den gymnastics, pero tur dos ta diferente, pasobra futbol bo ta traha ku team, bo mester analisa ki ora e bala ta bin, des e ta e moment opname i bo ta traha den grupo. Pero gymnastics e mucha ta letterlijk su so riba e beam, su so riba e flur, Dus bo ta crea dos tipo di personalidad, pero tur dos un lider riba nan mes, pero na diferente manera. Dus esey ta haci nos mundo mas bunita, cu nos tur ta unico, cu nos tur por briya na un of otro manera. Manera nos a cuminsa papia na prome cu e programa, cu cada hende tin algo cu Dios a duna nan pa nan por briya den e mundo aki. E ta bo talento, e ta e ta e ta e regalo cu Dios a duna bo. Anto pakico no ta y no haci uso di e talento ey, di e regalo ey? Bo ta kinan, manera mi ta menshoná, awe mi a olbida menshoná, pero bo a lanta awe ta paso Papa Dios tin plannan pa bo. Hopi no a wak e sol lo sali. Abo ku a lanta awe, sa ku bo ta bendishoná, pasobra e tin plan pa bo. E tin bo kinan ainda, el a pone bo lanta awe, duna bo e dia ki regalo, pasobra bo tin konan pa hasi shonnan, bo tin mishonnan pa kumpli kuné. Mi kier gradisí bo atrobe pa kompañá mi den nos mainta i éksito ku bo promé camping, esaki ta promé, i ku bo por forma hopi lidernan den nos komunidat, atrobe riba diferente áreanan. Pero importante tambe ta pa nos yuda nos hóbennan, bo sa? Mi ta sinti e nesesidat hopi grandi di hopi hóbennan ku, manera mi a menshoná, self-esteem ta abou, Depresion ta hunga rol esaki muchanan y soledad hopi bia. Ke mi hopi contento cu bo haci esaki. Si, masha danki. Danki pa e espacio y si manera Xiomara a bisa hopi depresion, hopi ansiedad ta pasando awor aki y dor cu nos no tin toolsnan e hobennan no sa con pa traha, con pa trata cune. Dus mi lo toca e tema aki tambe den e camping. Dus parti di con nos ta bay deal cu nos emocionnan pa ora cu nos ta eyfo pasobra no ta tur caminda nos por haci nos uit nos emocionnan manera mester ta. Cada cos tin un cos. Dus si bo no cambia nada, nada no ta cambia. Evangela, hopi hopi danki pa acompaña mi. Agradecido cu abo a bin un rato cu nos por tende cu tin un camping cu ta forma y ta bay yuda polish pa nos hobennan bria un poco mas, pa nos tin hobennan ehemplar den nos comunidad. Pa awor aki nos ta bay cu nos coach, pasobra awe ta djaluna, Bo a primintí ku awe bo ta hasi aktividat físiko? Ha! Awel, laga mi mustra bo kiko Rosetta tin awe pa nos. Rosetta. Welcome un bia mas den e seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna na Hartley Fitness Coaching aki na na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ke para keto manera semper mi ta gusta haci pa no solamente nos enfoca riba e parti di train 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 y no tuma tempo tambe pa hala rosea, cosa kita tension. Kere mi hopi biaha ora bo ta kere bo ta haña un malesa. Bo sa tur e malesanan ku nos ta haña den nos kurpa ei hopi biaha e tin aber no solamente ku e komementu, which ta un parti importante, Pero e tin haber tambe e kantidat di stress ku bo kurpa ta retené. Ora bo ta train, bo ta pone tension riba bo kurpa tambe, no? Foral ora bo ta hisa peso, bo ta hasi kosnan mas intenso ku bo kurpa, kore, hasi tur eseinan, bo ta pone tension riba e kurpa. So semper bo tin mester tin un balanse, ya? Balanse di di komo ta bisa intensidat, pero tambe bo mester por lower it down, stretch, pa asina bo keda den mas balanse i bo ta kita tension for di bo kurpa. Ta p'esei ta importante pa in between ora bo ta train bo tuma dianan di deskanso. Mi ta bisa bo ful un siman tin ora hasta esei ta yuda i nan tambe bo ta ripara kambio. Ya, pasobra bo ta tuma un tempu pa bo kurpa tambe relaha i bin bei. Dus loke bo por hasi semper, i esaki mi ta promote semper durante mi lèsnan tambe, ora bo train ku mi, hopi importante movementsnan pa lòs, pa mobility. Yes? Dus nos ta ban ku nos mannan ariba, atrobe si bo no por hisa bo man full ariba, aki tambe ta oke. Akinan. Yes, bo por soft knees, yes na bo por bend y bo por bay un tiki mas ariba si bo por. Yes, reach out, reach out. Hopi bon. Eso. Ok, e mannan aki y bo ta bay na banda. Stretch. And reach. And reach. Reach. Eso. Reach. Hopi bon. Very good. One more time. Y reach. Ok? Un otro mas ku bo por hasi, bo ta bin ku bo mannan mei mei, hala rosea den y exhale out. Un bes mas, simpel, hala rosea den y exhale out. Importante, hala rosea den y exhale out. Na mi dos mas, inhale y exhale. One more. Y exhale. Awor nos ta bay stretch na banda. Reach. Dos. Y uno mas. Reach out. Akinan bo ta bay hold y bo ta bay full rond. Eso, bin bek ariba. Ey, y bin bek. Nos ta ban p'e otro banda, mesun cos. Man ta bay na banda. Uno. Dos, tres y cuatro. Bo ta bay want'e akinan. Draai and over. Hopi bon. Bin cu bo man bek ariba and reach out. Awor e mannan ta mas leu cu bo por. Yes, nos ta bay haci circles nan aki. Eso, akinan bo ta bay sinti con cuanto tension ta sinta den bo schouder. Yes? Y bo ta bay p'e otro banda mesun cos. Hopi bon. Y bo por haci cuanto cu bo kier. Release. Tension. Ay. Ok? Laga e mannan bay. Los e mannan. Shake it out, shake it out, shake it out, shake it out. Y nos ta ban haci un inhale. Anto e bia aki nos ta ban stretch abou. Bo ta bay bend down. Wante akinanan y purba yega mas abou cu bo por. Si ta akinan tambe ta ok. Purba bay un tiki mas cerca di bo pia. Aldo rosea den y exhale y nos ta bin back ariba. Y e mannan up y nos ta exhale down. Hopi bon. Ok so, akinan mi a mustra boso algun cosnan cu bo por haci pa yuda bo den bo mobility, pero tambe importante e halamento di rosea. No solamente como parti despues di bo workout, pero durante di dje tambe y ta hopi importante pa bo hala rosea. No wanta tur cos aden. Mas bo wanta aden, esaki tambe ta ta haci dificil pa bo por mantene e workout. Bo comprende? Dus ta importante pa bo hala rosea y esey ta yuda bo pa e workout bay mas miho. Ok? Masha danki pa sintonisa. Corda follow mi riba Instagram. Riba Facebook y nos ta topa next time den un otro Nos Fitness. Danki, nos ta bek despues di un poko gimnastiek, manera mainta semper ta bon. Danki pa esey. Nos tin ku hasi asi. Nos sinta wak, nada no ta sosode. Mi a skucha un kombersashon ku nos tin awor. Bunita trabou. Ghislaine ta bin ku un camp pa nos hobennan di coaching. Hopi hopi nice. Pabien ku esaki. Ta mi turno awor pa mi kombersá ku un gran amigo, un gran persona ku mi a konosé atraves di aña i semper mi tin apresio p'e i ki ora nos invit'é nos ta bisa bon dia. Kon ta meneer Ramon? Bon dia Ramon Ivan, Todd bon dia Andereya. televidentenan tambe. Un felis djaluna, un bon siman pa tur hende ku por ta dushi. I pa hendenan na Kòrsou ya. Esun na Kòrsou, na Boneiru nos ta kaba Ya poko. kaba felisitashon pa dia di Kòrsou otro mañan. Si, dia dos no? Eksaktamente. Bon, i mañan tambe un dia grandi no pa nos, dus konmemorashon di, mañan ta dia promé, aha, konmemorashon di abolishon di sklabitut. Interesante. Ku tambe tin relashon ku Loke nos a papia awe. Exactamente. Pakico nos ta invita Ramon awe? Muy en particular di tur e cosnan cu nos a papia hopi tempo, hopi di nos ta bisa Cabo Verde. Nos ta bolo tende Cabo Verde cu nos papiamento ta ta bin hopi dilanti aya na Cabo Verde y tin relacionnan temporada di sclavitud. Y Ramon recientemente A bai bishita Cabo Verde y kico ta e motibo cu bo haci esaki? Bon, motibo tin diferente, pero esun mas importante ta e conocemento cu mi tin di e parecido entre e dos lenganan y nos kier a bai conoce e pais. Tabata un experiencia masha un banda interesante, sentimental. Por bisa tambe ku hopi hopi rekuerdo, añoransa, rekuerdo di tur sort di kos, pasobra ora bo yega por ehèmpel, bo ta mira kinan ora bo yega ta meskos ku si bo a biaha entre Aruba, Boneiru i Kòrsou, entre e islanan. Esei ta e impreshon ku bo haña. Esei ta e promé impreshon pasobra ora bo baha for di e avion bo ta sinti e mesun kos kinan, e bientu di noordoost ta dal bo, no. Esei ta ta un kos indiskutibel. I esei ta hasi ku bo ta sinti bo kasi mesora na kas, no. Fuera di esei, mi sa dor di e estudio ku mi tin hasi di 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 papiamentu i kaboverdiano ku e paresido ta basta grandi i ku nan ta nan ta e dos lenga ku ta Forma parti di un grupo di lenga ku yama di Guinea Ariba, dus Upper Guinea Creoles. Anto esei ta papiamento kaboverdiano, e krioyo di Guinea Bissau i e krioyo un krioyo di Casamance ku ta un lugá na west sur west di Senegal. Anto dor di esei mi ta hopi interesá pa bai pa bai Cabo Verde y manera e televidentenan por a mira awor e no el a bai hopi lihé lamentablemente pero bo ta mira ora bo ta na Cabo Verde ta consisti di dies isla y un otro otro islan tambe anto E kos interesante ta ku kada isla tin un variante di e lenga. I tin, por ehèmpel, entre e dos islanan ku nos a visitá, ku ta e promé ta e isla di Santiago, ku ta e isla mas grandi, ku tin e kapital tambe di e pais, ku ta Praia. Anto einan mi ta haña sa tambe di unda nos a bin ku nos ta yama playa playa. No, e tin relashon ku esei tambe. I tambe na Boneiru, por ehèmpel, Boneiru nan ta yama Kralendijk tambe playa. I ta un un relashon ku e ku e kapital di di Cabo Verde. Anto na Santiago mi a haña e oportunidat pa for di antemano palabrá kaba ku lo mi bai tene un charla. no, na Santiago. Hopi mas nort di Santiago bo tin un otro isla ku yama São Vicente. São Vicente, anto e kapital di São Vicente ta Mindelo. I tanto na Santiago for di Praia komo for di Mindelo tabata sali e barkonan ku tabata transportá. e katibunan ku nan tabata manda Kòrsou i otro partinan di Amérika. Anto akinan nos ta mira por ehèmpel esaki ta e promé kaya di Cabo Verde. Anto e lugá aki yama awor aki e ta ta yama Ribeira Grandi ku ta bo por bisa e promé lugá ku ora ku e portuguesnan a yega den siglo diesinku, pasobra ya e portuguesnan a yega na siglo mas o menos na aña dieskuater sesenta ne, ya e portuguesnan a yega Cabo Verde, nan ta bisa ku ora ku e portuguesnan a yega no tabata tin habitante den e islanan di Cabo Verde. Anto e promé lugá ku nan a ku nan ku nan a funda tabata Ribeira Grande, ku despues a kambia e nòmber pa Cidade Velha, dus Stad Bieu. Anto Stad Bieu akinan, si nos a mira awor, si si por a bai un tiki mas dilanti, bo ta ripará ku tin un playa kaminda bo ta mira e manera un sero patras, anto for di e akinan, juist. Aki ta kaminda e barkonan tabata sali ku e katibunan for di e puerto ei na Cidade Velha, ku ta keda un tiki apartá for di praya na Santiago. I mesun kos aki rato nos ta mira Mindelo ta mesun kos. Anto ora bo yega komo desendiente di katibu, manera ami ta, pasobra mi mi tin konosementu ku mi bisawelo a nase katibu. El a nase na aña diesocho sinkuenta i kuater, ke men ku ku nuebe aña el a bira el a bira liber. Anto foi Kòrsou, so mi bisawelo tabata un hende di Kòrsou, su mama Faustina Dandaré. Pakiko el a skohe Dandaré komo fam ora ku nan a bira ora ku nan a bira liber mi no sa. Pero Dandaré ta un fam tipikamente afrikano. No, bo ta hañ'é na na Afrika, na diferente pais di Afrika m'a bin komprondé. I m'a bai por ehèmpel Zimbabwe, kaminda ku m'a haña sa ku ta e e promé biaha ku m'a tende ku dandaré ta afrikano, ta ku ta di Zimbabwe, di e lenga Shona. Ku lenga Shona ta un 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 di e lenganan mas grandi den Sùit Afrika. Dus tantu na Sur Afrika un tiki, pero mas ku tur na Zimbabwe i na Mozambique. Anto den Shona e tin sierto nifikashon tambe, e nòmber. Pero en todo kaso, ora ku bo ta, ora bo bo yega, bo ta bo ta sinti un sorto di sintimentu mixto, no? So, bo ta kontentu ku bo a yega einan, kaminda bo bo antepasadonan a sali komo katibu, no? Den e barkunan, manera manera ku ta ku ta animalnan ta ta, lamentablemente. No? I, i ku por ehèmpel nos ta selebrá mañan e, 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 e abolishon di esei. Pero na otro banda bo ta, bo ta en bèrdat sinti uh, hopi doló, e, e, hopi duele i tin, tin uh, akinan tin por ehèmpel uh, na, na e, e playa ei tin un uh, monumento, Monumento. Komo, komo rekordatorio ku djainan e katibunan tabata sali pa bin Amerika. I manera mi ta bisa bo, e sintimentu ta ta mixto, no? Bo ta bo ta kontentu ku bo ta ei, ku bo ta mira for di unda bo hendenan a sali, pero tòg bo ta sinti e duele di loke nan a loke nan a pasa i e tur e tormentonan ku nan a pasa ku nos nos konosé, no? Anto e djainan awor nos a mira por ehèmpel un un slide di un kaminda mi ta para ku un señora ku tin un un cosa riba su kabes no pero m'a tum'é pasobra el a el a hasi mi kòrda es korekto no el a hasi mi kòrda tempu ku nos hendenan di rancho E e e bendedornan di piská, e muhernan ku tabata hende muher tabata bende piská ku tabata sali for rancho ku e baki di piská riba nan kabes, anto pa nan bai sinta por ehèmpel den den mi ta kòrda ku ta tin diferente di nan ku mi ta kòrda kla kla ku den Hendrikstraat, den Hendrikstraat por ehèmpel ta tin un edifisio ku tabata Debrot promé despues a bira Mansur Trading. Awel, einan nan tabata sinta bende piská. Anto, aki rato nos ta mira algu mas tokante esei. Anto, esaki a hasi mi rekordá esei, pero e no ta bende piská, loke e ta bende ta koko, no, koko friu. Anto, tin un otro potrèt ku talbes nos ta mira aki rato, ku ta sigui esaki, kaminda bo ta mira un mucha muhé ku un kos kòrá riba su ateki, no? E kos kòrá ei ku bo ta mira ei, no, ta loke nos ta yama yama na papiamentu kabishé. Ku nos hendenan na Aruba tambe tabata usa pa Pa yuda tene karga kos riba ariba ariba kabes. Awor nan tin e agilidat i e abilidat ku nan ta kana kuné pero no ku nan ta tene. E baki ta riba nan kabes i nan ta kana manera nada kuné riba nan kabes ku ta masha masha interesante. I esaki tabata na un playa na Santiago tambe ainda ku yama Tarrafal. Enton einan nos a bai pa pa mira e playa i awor e kos interesante ta pa nos bin bek ariba e universidat ora ku m'a tuma kontakto ku universidat ku gradisimentu pa señora Angie Jesurun ku ta esun ku a bai prome ku mi anto Angie a a duna mi e number di un señora cu ta dirigi un curso cu nan tin, nan tin un curso di linguistica portugues y caboverdiano. No, anto mi a tuma contacto cu e señora, mi ta bisa, mi ta bay, mi ta biniendo Cabo Verde, mi ke conoce Cabo Verde, mi ta scribiendo na papiamento, no. Mi ta scribiendo na Scribiendo papiamento. Pero intencionalmente? Mi ta biniendo Cabo Verde, anto mi tin un charla cu mi a tene aki na Aruba, mi ke mi ke presente, pero mi ke presente na papiamento. Di no, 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 hopi bo, Hopi. bo. Nos ta nos ta tene na papiamento. Wow. Y berdad, dicho y hecho, djaluna, dia 30 di di april, Si mi ta ekiboká, tabata 30 di april, mi ta kòrda, mi ta kòrda un dia luna, en todo kaso, mi ta kòrda e fecha eksaktamente, pero e ora ei mi a haña e oportunidat, tabata mainta nuebe or na Universidat di Cabo Verde. Awor, Universidat di Cabo Verde, no, nos tin, nos tin un sorto di pensamentu, no, ku Afrika ta un kontinente atrasá. No? Pero ora ku mi a yega aki na, anto mi a mira e universidat ku e hendenan aki tin na na un di e paisnan mas chikitu di Afrika, ku ta islanan di Cabo Verde, i sigur sigur na na Santiago aki, bo sa bo bo pensamentu ta kambia no, pasobra bo ta bon ami mi no tin e pensamentu ei pasobra mi a bai Afrika kaba anteriormente, mi a bai Zimbabwe, mi a bai Seychelles, mi a bai Sur Afrika, anto ya mi a konosé Ku Afrika. Anto loke nos ta pensa, loke nos ta mira. No, nan ta riku, nan ta riku. Ta kompletamente otro kos. Anto figura bo ku e edifisio na mas robes einan, no, ta un sentro di konvenshon. Ta un convention center ta den e universidat, esun na man robes. Anto esun na man drechi ta e edifisio di kaminda studiantenan ta keda, ta biba. So ta un campus, no. Masha grandi mes, masha grandi, inkreiblemente grandi. Anto E ora e mainta ei, ku mi a yega, e señora Ana Karina Ferreira, mi a bai saka dje, anto nos a bai na e sala ku ku mi a ripará, wak, e paisnan di Sur Europa, no, nan tin Algo ku nos a tuma over di nan na Latinoamérika i esei ta ku nan ta gusta honra nan hendenan. Nos ta sigui un djis aki, nos ta bai kumpli un rato ku un pousa komersial i nos ta bek ku e di dos parti ku nos ta kombersando ku Ramon sumamente interesante. Djis nos ta bek ku bo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Nos ta bek den e di dos parti conversando un rato cu Ramon di su bishita na Cabo Verde. Sumamente interesante en busca hopi mas di loke ta nos historia di nos dushi lenga Papiamento. Ramon, nos a keda den e universidad y eynan bo haña oportunidad di haci un charla. Sí, loke ta interesante ta cu ora cu mi a bay na universidad, anto ya caba mi a palabra cu nan, cu e charla, aha, aki nan ta caminda cu mi ta mi ta cuminsa, anto e charla lo ta na Papiamento. Y en berdad, den e caso aki na Santiago, cu ta esun cu tin e lenga mas parecido, aunke tin un profesor cu mi a cumpra un buki di dje cu tin cu cu ta pa bo siña Caboverdiano, cu a bisa mi, no, pa mi e Caboverdiano mas parecido na Papiamento ta esun di isla di Brava, cu ta keda pa zuid di Santiago. Bo a bishita esey tambe? No, no, nos a bay dos isla so, di tur dies dos isla so. Mi yu muhernan si a bay un otro, Santo Antao, pero ami no. Anto e ora ei m'a tene e charla cu m'a tene aki na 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 universidad, na sorry, na Biblioteca Nacional, e mesun charla ei tocante historia di Papiamento, pero un tiki mas cortico, pasobra e e en total, en total e sesion a dura tres ora. Tres ora na Universidad di Cabo Verde, mas o menos dos ora a m'a papia y un ora di di pregunta y contesta. Anto m'a tene e charla completamente na papiamento, completamente. Pero ki con e sentimento ta ta di papiando? Ni un, ni un, ni un solo palabra cu m'a usa di, no, sorry, mi tin di, mi tin di coregi mi mes. Caminda ta den, den e charla tin palabra di, deriva di hulandes, bo a bisa por ehempel palabra buki, e nan si mi ta di bisa nan, buki ta libro, no, y asina, no. Danki ta obrigado. Gracias, no? Obrigado. Y asina, mi ta bisa nan al caminda cu ta tin palabra deriva di hulandes, pero por lo demas e charla tabata completamente na papiamento. Anto e cosa interesante ta cu ora mi a caba, anto si bo coge e buki ey, esaki, esaki ta un diccionario di Caboverdiano, no? Cape Verdean Dictionary. Anto e ta Caboverdiano Ingles. Awor, e meneer cu a scribi e buki aki, cu ta Manuel da Luz Gonçalves, e ta tey, e ta tey, anto ta tin mas, mas hende conocedor di, di, di linguistica, di lenga. Por ehempel, tambe ta tin un señora di descendencia di Corsou, no, descendencia hudiu di Corsou, anto tambe ta tey. En todo caso, nan haci pregunta, anto e preguntanan cu nan ta haci mi, Nan a scucha e charla na Papiamento, anto nan ta haci ami pregunta e ora na Caboverdiano. Anto ami cu mi tin conocimiento mas o menos di Portugues cu Papiamento mes tambe, mi tabata comprende basta, anto mi por a contesta nan. Pero esey ta e parti hopi interesante cu bo ta bo ta yega y precisamente bo ta sinti bo na cas. Pasobra unda cu nos a bay, hopi cosas na Papiamento. I ora ku bo ta repará ku nan no komprendé, oke, bo ta bisa nan, bo sa ta tal kos na ingles òf na spañó. So nan konosé hopi spañó tambe, pa motibunan históriko ku tempu ku Cabo Verde tabata buska su liberashon for di Portugal, e kubanonan a yuda nan hopi. Cuba a yuda Cabo Verde hopi. Pero en todo kaso esei ta un kapítulo apart. I asina nos a nos a bin komprondé otro, nan den nan variante di Santiago ku mi i ami den papiamentu arubiano ku nan. Asina nos a nos a yega. Anto despues di e dia siguiente nos a bai São Vicente, nos a bai Mindelo i ei tin un slide kaminda ku nos ta ora ku nos ta yega bo ta mira e e aeropuerto. E aeropuerto ta nombrá ateki, Aeropuerto Internacional Cesária Évora. Cesária Évora tabata un señora color scur, claro, cantante. Cesar Évora no tabata un politico, ni un comerciante, nada. Un cantante cu a hiba e musica di Cabo Verde mundialmente. El a mand'é den mundo. No? Mas ku tur Europa, no? Pero for di Europa tambe pa otro partes di mundu. Anto, dor di ku el a hasi e trabou grandi ei pa kaboverdiano komo lenga i pa nan músika ku yama morna, no? Morna ta un músika, e e tin e tin hopi kos manera di bolero, manera di di balada, asina di músika brasileño. Pasobra tambe nan tin hopi kontakto ku Brasil. I na Ora ku nos a yega einan, nos a bai Mindelo i einan a ripará ku e kaboverdiano di nan ta hopi diferente for e kaboverdiano di Santiago i pa nos hopi mas difísil pa por a sigui. Por a sigui, ok. Anto mi tata tin un semper unda ku nos yega nos bisa bon dia, bon dia, kon bai? Bon, kon bai? Pero tin ya te ei, no? Enton ya, hopi otro kos ta ta kompletamente diferente. Pero tambe akinan na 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 Mindelo nos a bai na e waf kaminda ku for di kual tambe tabata sali barkunan ku ku katibo i a tekinan esaki ta awo klaro, no? E ta e ta e ta un un waf di di yate ku yen di yate pero For di aki tambe tabata sali e barconan y tabata hopi interesante y ey bo ta mira cu e relacion cu nos tin cu nan con con por ehempel un otro cos cu mi a haya hopi tipico manera di nos ta cu e pais ta un pais seco, seco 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 seco. No? Somewhere tin un di e slidenan ku mi a ripará. Si bo mira e Cabo Verde su islanan, ta meskos ku bo mira Aruba, Bonaire òf Kòrsou. Wow. Sa, hopi seku, ku kwihi, no? Etsetera, etsetera. I tambe aki na Mindelo, mi a haña e oportunidat na e mesun Universidat di Cabo Verde, pero e sekshon ku nan tin na na Mindelo, na São Vicente, pa tene e mesun charla. Anto, pa bo mira, den e kaso aki, e charla tabata hopi interesante tambe, pasobra e tabata un charla pa studiante di universidat ku ta studiando lingüistika kaboverdiano i portugues. I mi no mi no sa si por nan por a pasa slide, pero den e charla nos ta nos tabata papia komo bo por bisa tres kuater idioma. So mi ta papia papiamento, pero tambe mi ta bula pa ingles, pasobra mi ta ripará ku nan no ta komprendé e papiamento, mi ta bula pa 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 ingles, algun tabata tira spañó den dje òf portugues. Ben asina. Anto e e e profesora ku a risibí mi kinan ta Dominika Solkien, ku ta un un profesora di lingüistika kaboverdiano tambe, pero di desendensia polako. E ta desendensia polako portugues. I Dominika a introdusí mi serka e studiantenan, m'a tene e e charla einan, m'a bisa na papiamento, na na ingles aki aya. I e studiantenan tabata haci mi pregunta tambe atrobe sea den Caboverdiano, pero mi ta bisa nan poco a poco, poco a poco, papi poco a poco, si, pasobra e Caboverdiano di São ta mas dificil, of na ingles of na portugues. I akinan mi ta, si nan por a pasa e slide caminda cu tin algo skirbi. Esei ta hopi interesante pasobra den e den e si aki esaki ta hopi interesante pasobra aki nan bo ta ripará kon serka e lenganan ta di otro no i mesun kos ora bo habri e e dikshonario di kaboverdiano aki di di Emanuel e kualke pagina ku bo habri bo ta haña un palabra ku ta na papiamentu Ku bo ta rekonosé na papiamentu. Si ku nos tin na papiamentu tambe anto aki nan bo ta mira e Diferente, diferente variantenan ku tin di e lenga. Por ehèmpel, nos na Aruba nos konosé tres variante di e palabra kuminsá. Nos ta bisa kuminsá, kumsa, no? Tin hende ta bisa kumsa tambe, ku n, no? I ta i nos tin hende ta bisa kuinsa tambe, no? Akinan. Awel, aya ta mesun kos, solamente ku bo ta ripará kaminda ta skibí kuminsá, ST, esei ta Santiago. Na Santiago nan ta bisa kuminsá i nan ta bisa kumsa meskos ku nos tambe na Santiago. Pero na São Vicente nan ta bisa kmsá. Nan no ta bisa ku-mensá sino km, ka-msá, kmsá. I atrobe e kumsá I tambe. tur ta Ke men bo ta ripará nifiká mesun kos. Asina un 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 paresido entre entre e lenganan ku ta ku ta inkreibel, inkreibel. I ama di hasi un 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 estudio di un parti di gramática, no, di kaboverdiano i kompar'é ku e gramática di papiamentu, e aspekto di verbo na papiamentu i verbo na na kaboverdiano i kon por ehèmpel bo ta ripará ku nos tin e mesun struktura, nan tin e mesun parsialmente, no, ku nos i nan tambe ta usa ta. Pa pa presente. Mi sa mi ta come, anta mi ta mi ta pero nan ta bisa come sino cume. Mi ta cume, no? Y asina. Y e e esei nos a haci tambe den e den e e charla na universidad akinan na na Sao Vicente. Caminda cu nos a nos a intercambia cu e studiantenan, no? Como ta bisa tal cos? Anto nan ta nan ta nan ta bisa bo asina tal tal tal. E ta ata aki, akinan mi ta para entre studiantenan, anto Ya, kombersando ku nan, nan ta nan tabata masha interesá tambe, hopi interesá. Mi a keda den kontakto ku algun di nan despues tambe. Pero nan a yega tende di Aruba si? No, no, no. E tabatin un, kasualmente, kasualmente aki den, den e grupo aki tabatin un señora ku a bin serka mi, anto ku a bisa mi si ku esei tende di Aruba i di Papiamentu. No, Sony, e yama Sony. Anto mi a keda extraña, pasobra generalmente. So nan ta hañando nan les ku tur e kone, anto e ora e islanan aki tambe lo mester ta menshoná den nan, den nan. Bo sa, mi ta ripará ku nos tin mas konosementu di nan ku nan di nos. No? I, i, i mesun kos pa loke ta e idioma, no? Eh, nos tin mas konosementu ku ya, nos tin un sierto paresido ku kaboverdiano, pero kiko ta pasa, Ivan? Enton esei ta un kos ku talbes hopi hende no sa. Tempu di lago, tempu di lago, kaminda ku hopi di nos hendenan a traha, tabata yega tankernan ku nabegante kaboverdiano. Anto mi ta kòrda un amigo defunto Gochi Brion ta bisa mi, bo sa Ramon, ku straño, tin tin hende na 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 lago einan ku ta yega, nan ta papia un lenga pero ta mane papiamentu, lugar ta kaboverdiano, no. Anto for di e tempu aya kaba mi tabata sa di un of otro relashon entre kaboverdiano i papiamentu. I esei a sigui despues, klaro, na aña 76 por ehèmpel, mi bai un konferensia na Guyana, Caminda mi a topa cu un gran profesor actualmente di linguistica na Boston, na Merca, Antonio Macedo. Anto ami cu Antonio a para papia cu otro sin haña y ami na papiamento y e na caboverdiano. Y comprende otro perfectamente. Comprende otro perfectamente. Antonio Macedo, inolvidabel. Y esey a haci cu Manera bo a puntra mi ora na kuminsamentu, ta kiko hasi ku bo a bai? No ta solamente pa konosé e islanan, pa konosé ta di unda mi hendenan a bini, mi ansestronan a bini, pero tambe bo sa pa wak e relashon mas kla entre nos papiamentu i kaboverdiano. I esei tabata hopi kla. Awor, semper mi ta bisa, ora bo bai un pais, no, bo ke konosé alma di un pueblo, bai na un marshe. Bai na un merkado. No? Anto nos a bai na e merkado eh, públiko na Mindelo aki, na São Vicente. I m'a topa un señora, bendedó, ta bende kos einan. No, no kinan. E prome ke esaki segun mi e ta e merkado, merkado, e ta un edifisio shinishi, merkado públiko. Anto ei manda un señora, anto mi a graba un pida, mi no sa si, mi kisa mi a manda e pa bo, pero si nos no por pasenta nada. Pero anto mi ta puntra e señora na papiamentu, ey, pero e fruta aki komo sa yam'e? Sa mi tal tal. Esaki tal. Anto, anto, anto esaki komo sa yama, komo sa yama esaki? Sa mi, m'a mustr'é un, un, un bakoba. Un bakoba. Bakoba, banana, e ta bisa banana. Mi di, no, pero no se yama banana, esun grandi, esun di hasa, esei, e di ku mi, no, esei no se yama banana macho. Esei ta mas grandi. Ta mas grandi. Macho, macho. Ay, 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 ok. Anto, Anto y asina, mi tata, nos tata puntra hopi tambe. No, tata masha un, un viaje masha interesante. Ya, e ta un pais leu pa nos, no? Kora bon, Sí, nos a sali for di, tate. for di Amsterdam pa bai eh, pa colmo nos mester a pasa via Lisboa. Nos tin masha poko viaje directo, ah, pero masha interesante. Mi no sa si tin un, un plachi ku nan por pasa un rato Pa mira e e kon seco e lugar ta, mescos cu nos. P'esei bo ta haña bo echt cu bo ta na cas. Bo ta na cas. Na na Cabo Verde. No solamente idioma, pero tambe e historia. Awor, un cos. Nos tin cu cera. Nos ta yegando na final? Ok. Pero mi kier bisa un cos si, cu ta jammer, ta duele, y esei ta cu contrario na nos, mi no a ripara cu nan tin tanto lucha pa e idioma bira, por ehempel, idioma oficial of idioma di enseñansa. Nan no tin kaboverdiano den enseñansa, nan no tin periodismo na kaboverdiano, tur korant ta na portugues, e programanan na na radio algun tin ku nan ta usa kaboverdiano, pero por lo demas noticia na portugues, etcetera, etcetera. Y esei ta hopi lamentabel. Hopi danki pa No, di kombersá, pa nada, nos di nada. ser Semper un na tiki ordu, di konosí ku esaki ta kosnan ku nos por keda papia djawe te mañan, pero ta sumamente interesante pa nos sa un tiki mas, un tiki mas di nos dushi lenga papiamento, kon el a bin, kon el a yega, kon el a desaroyá i kon nos ta para fuerte pa protegé. Nan ta manera loke mi a bisa di e charla ku mi a tene, no, nan ta e dos taki di e mesun palo. Di acera. No olbida e nomber. Banana? Banana macho. Banana macho. Ku e banana macho aki nos ta bai den un pausa kortiko. Nos ta bek ku e siguiente invitado. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. I nos ta bek pa nos kontinuá. Mi ta kere ku e kombersashon ku nos ta bai hiba awor aki tambe ta fit un poko tras e kombersashon ku nos a papia un rato pasá ku Ramon, ku ta sumamente interesante e kon henter e asuntu di di sklabitut a bin. Anto Ramon a bai Cabo Verde kaminda mayoria di e esklabonan tabata keda transportá pa nos region. I awe meinta mi ta bai kombersá un rato Ku Sabi. Sabi ta, welcome Sabi. Welcome. Welcome. Thank you for having me. Yes, enton nos ta kombersá tambe ku Shirley, Shirley Keynes. Bon Shirley, bon dia. Interesante e kombersashon ku nos tin un rato pasá, mi a ripará ku bo tabata poniendo hopi atenshon, pero awor aki e ta fet un tiki den loke ku nos ta bai trese awor aki. Sí. Ramon tambe ta un co-founder di nos fundashon, dus Nos fundashon a bin ku sierto aktividat. Nos a kuminsá kaba fe dia diesnuebe bintidos. Nos a trese un grupo di Hulanda ku ta su nòmber ta From Africa to 808. Nos a tin nan den show hopi bunita, hopi interesante. Hopi interesante. Despues nos a trese un grupo di Surinam ku ta un drumming group ku tin muchu muhé ku muchu hòmber i nan a siña hende kon pa toka kiko e instrument ta signifiká. Original nan a bin di Afrika i nan a duna un tremendo show. Nan a bin ku un drum ku ta yama, si mi no ta hera, pinti drum, a pinti drum, ku e ta papia si e muchanan ta karg'é, e drum mes ta pone nan unda e ke bai. E ta un spiritual drum. E ta hopi, hopi, hopi bunita pa wak. Awo, awe nochi nos tin un otro tema, un otro actividad na Fort Zoutman. E ta cuminsa. Esei ta awe nochi? Esei ta awe nochi. E ta cuminsa di shete pa dies. Nos tin señora Dòkter Joyce Pereira di Fundashon Lantamento di Papiamentu. E ta hasi su presentashon. Nos tin Miss Vanessa Paulina. E ta hasi su show di nos heroine Virginia Dimbertricia, si mi ta pronounce it ok. Tambe nos a trece dos señoras, dos señoritas di Sint Martin cu ta hasi nan show tambe cu den nan heroine cu ta Kwashiba y Lokai Wontete. Dus nan ta hasi nan show pa mustra nos Kon pa biba ku nan kon e esklavo den e tempu ei, kiko nan a hasi, kiko nan a eksperensia. Dus e ta bira un show interesante pa bo biba un tiki di e tempu pasá. Tambe nos tin e drumming group ku ta bai tei i kabi yega un otro grupo Di Surinam, e grupo di drumming trouwens ta di Surinam. E otro grupo tambe a yega awe ku ta yama Tekelele, nan ta e bailadornan. Hopi hopi bunita. I esaki ta Sabi? No, Sabi ta, Sabi ta esun di e atrix, atris ku ta bai hasi e show di un di su esklavo di Sint Martin. So I'm gonna translate it a bit for her because okay. Sabi only speaks English. Sabi is here. She's gonna do a monologue portraying an actress of an enslaved from St. Martin. Okay. okay. Sabi, welcome to the show. Nice Thank to you have for you. having me. Greetings. So now it's your time. Tell me all about you and uh, why you are here in Aruba. Okay, my name is Audrey Claxton, but better known as Sabi Swaliga as an actress. And I was invited to portray one of the, we can say, um, Maroons of St. Martin, Kwashiba. And who is Kwashiba? Kwashiba can be any person who has the courage to just take one step and make a difference in their lives. Okay. Yeah. And tell me more, it's more interesting. yeah. Uh, so what in steps general, should we take? In yeah. general, because I want, I don't want to throw away. I want people to come out and experience it uh, on um, this evening and tomorrow evening. Okay. But um, Quasheba is not the maroon that most people know, the warrior's kind. She was just this simple enslaved female that decided because she had children and wanted them to have a better life and took up the courage to make a plan and get away from the plantation of St. Martin wow. and find freedom over in, in, in Anguilla. Mm -hmm. Nice. The island yes. on the other side. And this, this, that will be your part. You're gonna yeah, play. that was be my part. And how that you feel playing that role? I'm always honored to portray uh, what was done throughout our history because we tend to forget where we came from yes. and how we got here. And it pays respect to our ancestors. And people go around saying that um, slavery never happened, and it did. And this is a way to reenact what happened so we could um, consider that the life that we have today, that we should be grateful for it. Of course. Because our ancestors, they really did the necessary and they fought for it. So we should be grateful for what we have today. Yeah. Hunto cu mi tin Xiomara tambe a join nos den e parti final caba di e programa. Si nos bay back te cabo Shirley hopi bunita locual ke ta bin haci. Y den e ultimo minuutnan pa nos por Si, un cos tende. mas. Dus awe tin e programa pero mayan ta e big. E big thing. The big thing. Nos ta cuminsa na YMCA cu un marcha di cinco ora y mei. Dus nos ta pidi tur hende pa bin. Tur hende ta welcome. Bo ta haya un t-shirt, un bottle di awa. Y ora nos ta marcha nos ta bay keda marcha te cu e postkantoor na Lolita's Park. Aha, Lolita. And then despues shetor nos ta cuminsa cu nos main event. Y ora nos ta trece e, nos tin e guest poet di Samuel Dumfries, nos tin beach poet, nos tin e baleadornan di Surinam, nos tin e drumming, nos tin e actriesnan di Sint Maarten, dus y pa caba The Groove Band. The Groove? Yes. Dus, Hopi nice. Si, e ta un... Si, mañana ta dia grandi, no? Di e conmemoracion di e abolicion di sclavitud. Yeah, nos ta celebra, conmemora, tur cos. Hopi nice, Xiomara. Claro cu si, ta importante parti di historia, pasobra nos corda kico tur a pasa, pero nos no bolbe haci fout ni nunca mas. Cual nos ta wak awendia cu ainda tin partinan na mundo cu lamentablemente ainda e parti di sclavitud, tot hendenan esclavisa, ta existi ainda. Jammer cu nos ta bisa historia ta duna nos les, pero no ta tur ora nos ta siña di nan. Pero esaki ta pa recorda nos si cu tur hende ta igual y tur hende tin derecho na su libertad. Exactamente. Well, e great mañan awe ta na Fort Zoutman, pa nos bay wak Sabi tambe, haci su presentacion. Y mañan tambe de fiesta mas grandi. Mañan ta na e Culture Café, na e Roundabout, nos ta eynan. Dus tur hende ta welcome, join us, celebra and have a taste of what happened and learn from it. Of course. Hopi nice, hopi nice. Danki pa bini. Si. Y danki pa haci esaki tambe un evento grandi aki na Aruba. Si. Welcome, no? Welcome Nos kier, un momento, nos kier gradici na CD, CD a yuda nos 200%. Wow. Okay. Y tambe nos a haya yudansa di e funding di Slavernij Commemoration Committee. Tambe nos kier a bisa danki y Suriname Airways. Hopi Hopi nice. nice. A yuda nos hopi tremendo. Hopi Sin great. nan nos no por a logra. Exactamente. Hopi danki. Ta bay bira un bunita show y un bunita outfit cu bo tin tambe. Manera semper tambe. Hopi nice, hopi nice. Danki, danki. Danki Sabi. Danki you know what's Thank you. thank you, right? She's learning, she's She's learning. Yeah, she's learning. Very nice. Tu cos bon? Pa nos ta un placer, un bon Feliz siman dia. y nos ta topa djarason cu otro edicion. Bye. Bye bye. Sport 30 ku Manuel da Silva. Televidente na bon tardi, bon bini na otro programa.